kiire ülevaade, mida iga puurapuel sisaldab. Et nagu siin näha, siin on väga detailne info alates, ütleme, kaltsiumist, väävlist, kõik keemilised ühendid, et kõik see tuleb läbi analüüsida. Kui puurapuud on nüüd sisse laetud, toimub andmete töötlemine ja valideerimine. Tihti on igasugused trikteid, inimlikke eksimusi, erinevad standardid, mis tuleb kõik ühtsele tasandile viia. See järel toimub andmete väljavõtmine ja kui nüüd on tegemist geoloogitööga, siis siin kohal töö justkui lõppekski. Tulevad kaardid ja muu selline. See nüüd haldab seda autobrändi tarkvara. Nüüd ma rääkisin veidike Carsoni tarkvarast. Andmed siis avatakse kõigepealt, ma olen nüüd joonistanud joone, see roheline vasakpoolne ülemine joon, et töö algab siis ütleme sellest esimesest moodulist. Võib hüpata ka kohe järgmistel moodulitel, aga loogiline on jätkata seda loogilist radapidi.